Has. Hei. Has. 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 Hei. Tunggu dulu sebentar, tunggu dulu. Sini biar Kakak di sini. Dari sini, Kak, leskan. Adek, Joya. gambah, jikok rabah tolong runduakkan. Kami ketek baru ka tangah, jikok salah tolong tunjuakkan. Salah di tangan kok tajangkau, salah di mato kok tapandang, salah di lidah kok tasabuik, jikok tasingguang dek ka naiak, jikok talantuang dek ka turun, itu nan labiah dimaafkan. Lapun balapun ka Indragiri, basinggah lalu ka Batipuah. Walaupun kami tagak badiri, batin kami duduak basimpuah. Dikarang kaba jo curito, dikana asa samulonyo. Samaso musim saisuak, dalam daerah Sapuluah Koto, di lingka bukik nan salapan, di bateh gantiang nan anam, saaliran batang ka tialo, dalam kampuang nan duo, adolah urang nan tasabuik, iyolah diri Sutan Lembang. Pakiah Sati namo pangarang, Tanjuang Baliak kampuang halaman, kaba banamo Sutan Lembang, pasangan Puti Sari Nilam. Lorong kapado Sari Nilam, anak Tuanku Rajo Bujang. Ka dunsanak batitip salam, hati rusuah nan nyo ilang. Sutan Lembang kalau dibaco, anak urang kampuang Timbarau. Kami bamain mudo-mudo, pahibur hati anak rantau. Urang Padang marantang banang, dirantang dilipek ampek, dilipek lalu dipamatang. Kalau dirantang namonyo panjang, elok dikumpa nan nyo singkek, dirandai sajo kami sampaikan. Rami pasanyo Tanjuang Alai, tampak danau urang Singkarak, di tapi bajalan rayo. Manolah kawan tukang goreng, eloklah randai dibao tagak, nak sanang hati urang basamo. Sini, Dek, Dek, Dek. Facebook ayahnya. Apa? Masih jatuah adek tu, Kak, ah. Capek megang. Efeknya tu lo matikan. Hah? Itu lo yang itu efeknya. Naldi. Kalau ikut kan efeknya tu. Eh, tapi di urang kan ndak nampak. Ndak nampak. Anak kanduang Sutan Lembang. Kalau baitu kato Sutan, itulah kato sabananyo. Tak jatuah raso ka mamak juo Lembang. Tak lareh raso ka mamak pai. Inilah bungkua di kampuang, suko bana hati. Fokus. Tapi samantang pun baitu, sabalun Sutan ka bajalan, danga imanak edan mamak. Nampak paruik basi anu. Lorong kapado diri mamak Sutan, kok lurah lah baransua dalam, kok bukik lah basarang tinggi. Ilang ko sajo mamak sapaningga Sutan, warih siapo ka manjawek? Suko siapo ka manarimo? Danga lah imanak edan mamak. Alah, kata. Mamak kanduang nyo. Kalau baitu kato mamak, itulah kato sabananyo. Nak tantu warih ka denai jawek, Mak. Nak jaleh pusako ka denai tarimo. Curai papahkan malah dek mamak. Nak sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kamanakan Lembang Sutan Mamak, dangakan bana jaleh-jaleh tantang kan adat di alam Minangkabau ko. Dulunyo rabab nan batangkai Lembang, kini digundi. Iko siapa punyo bojo? Dulunyo adat nan urang pakai Lembang, kini ko putih paganti. Tapi kok lai manjawek warih, Nantangkan adat di alam Minangkabau. Indak ka lapuak kanai hujan, indak ka lakang kanai paneh. Walaupun kareh riak galombang, kampuang halaman usah lupo. Pandai-pandai mamakai kato nan ampek tu. Partamo kato musako, kaduo kato mupakaik, katigo kato kudaik, kaampek kato bacari. Manampuah jalan urang nan pasa tu. Partamo jalan ka dunia, manantukan adat jo limbago. Kaduo jalan ka akhirat, rajin batauhid jo sumbayang, kuwaik baramal jo ibadah. Itulah adat basandi sarak, sarak basandi kuta urang. Dirabah lah padi, Ustaz, dicupak Datuak Tumangguang. Iduik ko kalau indak bagus, Ustaz, duduak tagak ka mano tungguang. Anjalai di tanah sawah, sumbuah sarumpun di dalam padi. Cuba bantu. Halo, satu, dua, tiga. Iya, di soto randai. Tapi tabaco, tidak tabaco. Halo, satu, dua. Tadi, Reni ka ulang deh. Angkat tangan dulu siapa? Randai, Kak, di situ. Mana permen ni tadi? Balai Harapan Baru. Balai Harapan Baru. Sumatera Barat. Sudah bergabung, jangan lupa tekan layarnya ya, guys. Like orangnya juga ya, guys. Jangan lupa. Bilang sangko siapo nan maimbau, urang ka sidin malah nan tibo. Lah malam, lah rabah tabang ka hilaman, tabang maraok masuak sawah. Usah lamo tuan tagak di alaman, naiaklah tuan ka ateh rumah, pulang maklum bakeh tuan. Biak kanduang si Sari Nilam, mangkonyo adiak denai sadang bahagia. Kinari bukan kinari sajo diak, kinari anak urang Padang. Bukan kamari-kamari sajo diak, nan mukasuik ka denai jalan, panjang ka diak. Ka balai nak nan mudo-mudo, ka pasa di hari pakan. Lai mah baniaik basingajo, batua tak lakeh bakatokan, pulang maklum bakeh tuan. Diak kanduang si Sari Nilam, malahan kanduang patang pagi. Mangko ka balai di hari pakan, ka balai pasa anak urang mudo. Mangko tak lakeh takatokan, ati luluah tampak ado. Kain aluih labah mangiro, tanun anak urang Simekar. Tampak adiak darah tasiro, badan baraso bayang-bayang. Kalau lah carito, turun yang nonton. Anak urang Koto Andaleh, singgah ka lapau Sutan Mudo. Katokan bana jaleh-jaleh tuan, nak sanang dalam kiro-kiro. Nak duo pantun sairiang. Anak rang ranah Sungai Rokan, ka pasa di hari pakan. Niaik ko indak tasampaikan, bumi jo langik basangketo, pulang maklum bakeh tuan. Diak kanduang si Sari Nilam. Kalau baitu kato adiak, jangan adiak denai katokan. Niaik sangajo di dalam hati, denai taniaik nak pai bajalan jauah. Hati taniaik nak pai marantau, tantu sia Indopuro. Dek adiak Dijalehkan denai, itulah pinto dari denai. Badarai pandan di hulu diak, baserak lalu ka tapian. Bia bacarai badan dahulu diak, kudian nyai disampaikan, baa pandapek laki adiak. Iya, dah. Jangan situ. Isuak Telkomsel isi lai. Siko dah. saru, Pak. Barangkek tu dah. Salah ambil topi ko, eh? Ini ambo ka mancari kawan. Pandeka, Pandeka Tengkeh. Ayo, rumah. Ayo. Pandeka Tengkeh. Gelar Pandeka Longiah. Tanyo ambo je lo. Tuak. Oh, Tuak. Lah kecek nyo minum kopi je, kecek nyo dah, awak madah. Di ma rumah Pandeka Longiah, Tuak? Itu contohnyo. Pandeka Longiah. Baru lah Tuak siko. Tadi berang dah. Raso-rasonyo iko rumah Pandeka Longiah. Eh, itulah iko rumah iko. Yo. Yo lah, lamo barado mah. Oh, samo tetangganyo samo barado duo tetangga. Tanyo lo. Oh, Pak. Oi, tanyo yo, Pak. Ah, di ma rumah Pandeka Longiah, Pak? Pandeka Longiah. Longiah. Ini di siko rumah dulu, Pak. Oke, oke, siko rumahnyo. Tanyo urang entong, Pak, rasonyo. Rawaknyo, eh. Rawak. Oh, kalau rumahnyo. Atok lah, ya, ujung atok. Pandeka Longiah. Aduh, manyauik. Pandeka Longiah. Ado urang di rumah ko. Oh, Pandeka Longiah. Iyo, Bang, tang pintu nan banyak ado urang. Tang pintu dekat. Nika. Ah, mau Nika. Jumpo ka lamo, Nika. Hah? Kopi. Ombek kopi. Ah, Nika. Kopi. Ombek kopi. Bini ma? Bini? Lah lamo indak? Ah, iyolah, Nika. Cari, Nika. Samo aja kecil dah. Hah? Bukan elok. Di sini ndak samo dah. Sudah. Ndak, kalau di sini ndak samo. Waduh. Mangko sih, Nika. Ah. Ah, Nika. Hah? Kaki dia ciek. Oh, boleh, Nika. Oke lah. Kau ado kaba, Nika? Duduak dak? Duduak dak? Pitih masuak, Nika? Ya. Pitih masuak. Ah. Anyuak-anyuak an, Nika. Ini manuak, kan? Pitih masuak. Oh, ini manuak, yo. Anyuak-anyuak an. Iyo, ini manuak. Yo, pitih masuak. Ini manuak.